ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯨꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯅꯥꯀꯜꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯨꯗꯨ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯨꯁꯨ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯔꯕ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯨꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯔꯥꯖꯨꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯔꯥꯖꯨꯗꯨ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯔꯥꯖꯨꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯨꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯤꯕꯨꯗꯤ 3-4ꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯥꯂꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯪ ꯁꯪꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯃꯪ ꯁꯦꯟꯅꯕꯩꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯪꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯥꯊꯤꯔꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯊꯝꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯨꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯁꯥꯊꯤꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯖꯒꯅꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯁꯥꯗꯧꯔꯤꯕ 300ꯃꯨꯛ ꯁꯥꯖꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ 200 ꯈꯛꯄꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯐꯩ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏ ꯁꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯤ 4 ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯄꯥꯔꯒꯗꯤ 3 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯖꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯔꯥꯖꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯀꯧꯒꯦ ꯖꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯖꯣꯏꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯨ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ ꯔꯥꯖꯨꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯣꯏꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎꯗꯅ ꯖꯣꯏꯅ ꯃꯣꯔꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯖꯣꯏ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯖꯣꯏꯅ ꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯖꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤꯔꯦꯝꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯁꯤꯅꯦ ꯖꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯪ ꯁꯦꯟꯅꯗꯣꯔꯤꯅꯤ ꯖꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ
aduga amuk phausu tawba nate kamdawna thabak adu tawdorigi nupa aduna khura shumdawbani pali khaidoknagadabani ayuki ama numidangi ama joina adudi bunga aikhoigi pali di karama matamda tahanbidoriba nipa aduna khura ngasigidi ayukta taba kanguna hayeng numidangda leibagum adumna semjadawrimni khura rajona ado ibunga midi kaya mu ohenbidoribano nipa aduna midi mari semjagadabani khura rajona ado ibunga mi mari tawbagi mahot aikhoigidi ibanina tawjabado yagadro joina karino da rajo ibani khakna kamaina nupa aduna yayi khura hoina ngamnibu hairadia aikhoigidi yam phai haini mi yambudunadi akiba poktanabani haidana mari semjabani khura joina ibani khak oiradia nungtigi kaya di sarani bungo nipa aduna ani khak oidoribanina nungtigi satruk sajarani rajona adudi yam phaina afaba thabakti tinthaba honadi hayengdagi hekta laklagi nipa aduna yam phaye khura aikhoigidi hayengdagi lakpado rajona adudi hayengdagi hekta laksarage ko mafam sibu kadaida oidoribano nipa aduna khura hoigi khulsidagi panglap lapna laibadi nati khura hoigi thonga chawba silanbaga laiba khulduda oidoini rajona panglap lapadi oidre hayengdagi hekta laklagi adu matamse karam kanda laksauge nipa aduna matamsi khura hoina numidangda pubiro haibabu yagadoribro rajona ai lake joina adu ngasaidagi wari sarisi ibungogi mamingsibu khangdrine rajona hoini ibungo nangdi kari ming kauya nupa aduna khura aigidi thoiba kausi o thoiba kaueba thoibana hoi khura ni gidi kari ming kaubige joina aigina joi kawe magina rajo adudi khura aishu thoksa khinaba tawragi matamse thingzilakli mangda phawraga satkidawribanina numit thoklingai selaudrabadi mangdo phawba ngamloidawribani aduna khura aishu sacharukhigi rajona tintokpiruro thoibana yarani khura sencha chachakhigadauribani o phajana chaluko thoibado thokna lauraklami phani khura rajodo joida onselaptuna joy hayengdi ahoba numitnina ne nganna chachi joina hoine sasini aduda siguma thabakse kudong thibaga nangloidra sini rajona hera nupana tadawna kudong thiba thokla sumayokna bataredana joina nupani budi khangine nipa su kudong thiba thokheide dana leitabani ko rajona hera joy aduibu hara khangba kanba taredana parese aishu satlagi nganna ikhoida law hayengdo rajodu adu haiduna famlambadagi haugattuna thonga lomda thokri joidu wakhallamadi khalli thabaksi paisa thokpa thabak budi oirasu kariguma khudong thiba thoklabadi natayama sarui dawribani thabaksi su mina pak tawnaba thabakti natabanina nupida thabaksi setki haibadasu yarakloina as khangdreda paisa gi su khandaba yadaba hera nupana bu kirasu kina khangba tabani adumna wakhal tawringaida joigi nupi tharodo sanglakli mapuroibana mangduna laibaduda tharodo wa ngangba horakli kari wakhalda amuk umbiribaduna ngaihakta nupigi mateng pangjanbigi hainadi wakhalduda khalamoina oiroi paroidaba wakhalda tawduna dumak heklai joido magi nupini sau langlakpaduda khalamo wakhaldo toktuna magi nupigi isaududa hairakli nongtasu isau langdana laibase nang sungai hainadrabro joigi wafamduda tharodo khuppa ka khudana hare isau sibu kanada langhange paisasu tani khangde sidabu kanana isau langloidawribano joidu tharogi wafamduda masu sat khumlakli hailangano hayengdagi thabak salagadabani tharona iskari thabak amuk satawrige joina askari sunateba se thangnaba khulsida satawribani tharona ho adu kari thabak no haiba kona khangu kaidawrage hausik pangai haiba yadri kona haigeba karinoda natai saba thabak oiramoye hayo yadrise sapirunu thabaksu hayo yadaba migi mangdi kaije hai sataba yaroina thabaktu mangsenabanina mangsenabagi thabaktubu kamdauna tawdawrige nangbo ngauburani nipa joina
hauzik thabak amata laiti madu tawraga sel phangdoinine yamna ngangan nupi nangsi adu hairaga Joy do imung lomda changkri Joy na sangkibadu yenglaga tharo do isau amuk langlakli amuk imung da sanglaga ne miriam ni na phamung du da tumdana dumak layu tharo do isau sum nang langlambadagi makhong sangna tingthok to na kablakli karamba nupa da no ba aina lairi isibo pakhang oiringai di phai haidana ima ipa na jutcha di haikibado hausik taninga makre da aina phai khalubasi magi nupi na adom na kablak paduda Joy do imung dagi laurakli taning de ko na khonawa ka to imung sanglak laga tumin layu taning de ko na pi tharo do hogalak tuna imung da sangkri shomdana rajo du mayum lom da sanglak pani mangol du da sendo isabi pi sakto famduna lairami nakal dana magi nupi santi do lep tuna lairamli madu ubada rajo do khoktak sai pisakto rajo ubada famla madagi hagottuna rajo bu kawrakli rajo kamdau seba aidi ngasai haikiba wado amuk kauthoklamlanin ningsingbiba laklibani hausik matam sit paisa pukiba mini hele sauba piriba aikoina nonja dana haikiba matam soiba yaroi mamang da su yengdana lakpani hantakti leijariba khara sisu pulap lauksangani madudadi wa mata hairakpa yaroi ko mamang da kapchal lauksinadana leitabado yengbibani thasigi manungda toliba paisa singdo sendoiga kaiga pulap chingakadabani bisaki waduda rajo do mangak haiduna hantak thasigi manungda piraksaragi madu matangdi warasu wanangaibi bisakna thasi phawdi ngairage karigomba soiredi nang aibu sauganu masi hairamnuna bisaktu mafi kanduna thokri bisakne hek thokibaga santi do rajo de yengduna hairakli karaidigi paisa pigadoribano aduk yamkraba paisa dubo kari yamuk yonkisi haibano yonanaba pot phau laisilaktre karaidigi pigania rajo do santi gi mataudu da nungaijadi santi gi manak sanglaktura hairakli hantakti aina ngamnaba honaragi santi na karaidagi pigadoribano rajo na ai hayengdagi thabak salani nungti gi paisa phangdoribani kari thaba rajo na mangsenabani mangbu kamdauna senagania yawi khunuda asoi ngam thokani ba rajo na madu yaudrdi karaidi paisa na migi paisa singani masida su ka hina khanjinganuda imung sangmasi asi haiduna rajo du imung sangki matamdi sum haujin khibana satkadaba numittu yaurakli Joy do rajo hoida chatnabagi damakta thoglakli magi nupi bu kauduna hairakli hai nangbu tabranya tharo do mapuro ibana kaubata abuda thorakli tharo na kai haige Joy na aisa nabatauki Taraida, ngarang haiba thabak tuni kainone. Ngarang aduk phajana chatpa yaroi haiki badubu tabi haudra bro. Hoi, thabak tu satradi karaidi gi kulaga sadorigi. Phare aswa engam thoklagadi aidi yaudi ko. Thokloi phajana lairamu. Ayukta halakadabani. Thonga to phajana sine luluku. Karinoda ayukta halakni bo. Ayukta loiraga laktoribani ni. Numidang pali yoina sangadoribani ni. Yare nang yam ngangdori. Aisaleko rajo su haukidoribani madu haiduna thonga lomda thokri mapuro ibana thokibado yengduna leptuna lehawi tharodo somda su rajo do sanabagi haiduna loiselli santi do manakta sumna leplambadagi wa hairi phajana tawbiyu thabakto aswa engam yaudanaba rajo na hoida karimta soiroida nangda phajana seksinna lairamo hoi Tanjadu da Joy na mapaldagi kaurakli Joy silakla mali ay salukige ko phajana lairamo madu haida na mapalda thorak laga Joy ga makhoi puna chatminakri shumlakpana numidang ta silakli khuldu yaurakli moinu khuldu yaurakpada khuldu gi mi singdo irang langna duna lairami mataudu da rajo amadi Joy do ingak ngaksani makhoi na shumlakpada lairiba mi singduna wari sanaba sutarakli ngasi su misi haine askamdawne horendi lepham chapam khanglaroi sanari bawari do tabada rajo amadi Joy do gyanamata tadre rajo do Joy do onsenduna hairakli kaino misi baibu irang lang sibo Joy na khangdene amta hangsine masi haidana moigi manakte lepliba nupi do da Joy na hangli karinumta kari haibigadaba kaiginu mi singsina langnarisibo nupiduna
Karaidagi lakpa oidoino? Zoina, kul thangnabsidagini. Kaidawba laino? Mangsenaba laksabani. Nupido mangak haiduna. Oh, mi kawi haido noiro. Au mani. Noi ani khakna senadawriba. Au adu kaidawba yaurage asuklangi sibo. Ngasisya mi siba mangda puloibani. Masado sa'u yadraba. Madudagi. Zoya amadi rajodo fat yingnaduna. Kaino haisibo. Haksangdo may thadrabro. May tharini sa'u yadraba. Kaino ni may thabu sa'u yadebo. Adu di mangda asibado sumlehore. Lehore. Ado noi mangsenaba oibanina niya. Kara siksinbiyo ngasidi. Anido gyana ma imamamduna. Hoy. Ado di ayamuk sasakrage. Rajo amadi zoido ingaw na. Hoy, haidana lehore. Nupido susatkri. Razona. Kaino ni. Mibu may tharapau sa'u yadi sibo. Zoina. Sidi kainom tawdro rajo. Razona yarisi. Tingkrani salasi. Asi haidana anido mangtam na lakli. Moy na mangyawrak padadi mi kara layramli. Layramli ba mi singdugi maraktagi. Thoy ba na Zoya amadi rajo lakpado urado na kaurakli. Kura. Rajo amadi zoidu thoy bagi manak sanglakto na. Rajo na. Ay ko'y ngantani hekta lakpani. Kul yoksilakpada irang langlambaduda. Kaidaw ba yawrabanoda na. Yakso palagalay tuklubada na matam si tingdokri. Thoy ba na. Kasyo kaidida kura. Rajo na. Ado ay ko'y nalakpada mina hainarakuwa adubu asengba yoidawribra. Thoy ba na. Hoy mani kura. Joy na. Ado di kamdaw ka. Thoy ba na. Ngasidi kura hoidgi ahan manina niya. Kulgi mi karaga punnalay minagadabani. Joy na. Adubu idi paini. Rajo na. Ay ko'y gilaypamsina karaido oigadawriba. Thoy ba na. Laypamsibudi mangsigi mangdalay riba. Yumdong poksidalay gadabani. Ngasayday munna yung siludabani hausikta urakli. Yung madu. Iman man na layribado. Madu ubada. Zoido rajogi manakong tablap na solakli. Mangsu senabiba. Yung sidya. Rajo na zoido kutsin na silakli. Taunariba moong duda. Thoy ba do karino kalli. Rajo na. Ado ngasay may sauyadi hayba masyado di kamdaw ba. Thoy ba na. Ado su senadawribani. Joy na. Horendi soydre. Thoy ba do magi pikaw da yawriba siyaldo lauktok na. Kura. Paisado pitoksaraki. Ado haydo na paisado pirakli. Pirakli ba paisado rajo na lauksando na. Hoy pare do di. Hausik kaidaw ni bunga. Thoy ba na. Hausiki tabag haybabu. Mang manung de layriba siba siya. Ay ko'y karasanglaga may tadaba yadabani. Asimaga tadrabadi. Hanagigami panayamdi yami. Ado na may tadaba yadabani. Asihek may tagidabada. Kunsikul oiraroy. Thoy bagi wado da rajo amadi. Joydo hanadagi ngakpaga pungak hingakri. Thoy ba na. Ado na kura kitang tuna loisinaba tawsi. Rajo na. Karino ni bungo hana su sumay na may saktabida toki baga yawbro. Thoy ba na. Yawi. Hana yam yawkri. Rajo na. Kamdaw na no ne. Thoy ba na. Wari siya yam sangi kura. Rajo na. Kamdaw no haibado ay ko'y sukang ningi samlap na liro o ne. Thoy ba na. Hoy kura sumdaw ba ni warisi. Kul sida ahal oirabi hanubi mahayhaybi amaybi malayrami. Magi masunupi amasulerami. Ahal do na lay sanaba kot patawbado. Masunupi do sukang lami. Moigi hek tang nabada nupa ngakta mga pokpa imong amasulerami. Ay ko'y na di muna di kangdre. Ay ko'y na bigli ngay kangi wari nida. Rajo na. Ado di matamsi kuire na. Thoy ba na. Hoy kuire kura. Rajo na. Kul thangnarabasu sigi warisi di tadrinya makataro. Thoy ba na. Ahal siya. Lay sanajarabasu magi machama maunu huntok lamba. Masunupido mana yam na luna sutaw. Masunupi si masak mataw pa siya ba na. Thangnabada layriba ni pasing duna kalak mihaw sauro badagi. Thok libat hagdok ni mayamsi. Ahal do na yung dalay tabagi tanja law do na. Makoy na nupi masado gi ikay kum nababu manghan biki. Ahal do na yung dalak pamatamda. Masunupi do na fitong da na gyan mang do na layram bado ubada. Ahal do supakat kiba na layna hoki. Masunupi gi adum na layram liba piba maduda anabo on ki do na masyado yam na sonsilaki. Masunupi do buhanubi do na yam na wana gyan lak na bagida mag honaki.
nupi masaduna gyan mangduna sayol amarom phamungda taduna laiki kona thangda nupi masadu gyan lakduna mabukta asengba haiki wadu tabada ahaldo yamna sauki sauningbana laman khumningbagi mayaina magi punsibu khalaktre nongbadi ahalduna laman khumbagi matam sapchana phangki ahalduna lai sanaduna nipa manga makto misi sadaba mongda loina maksiki adugi laido khuirum lubadagini ahaldughi anaba henjelaktuna masa pumnamak singthektuna yamna kanna sunaki sikhiba nipa singdo puloiba pubadasu masado mai sa'u yakhidabadagi mangmanaksida loinamak phungki masa tungkhidrabanina sorat pangthokpa yakhidri thawai singdo mangmanaksida santi phangduna lelaga lairi ahaldusu ikui kuidana sikhi mana siramdaida asumnasu hairami khulda misi mina thoglakpa khudingmak mai saktana loinamak papki masaruk oirasanu haidana hairumkhibani zoina ahaldusu laikhidrabanina masunu pididi kamdawna laikhide masunu pidudi hinglibra sikhibra khangdeda mabukna hek sikhiba numitudagi mahak amuk hana uba phangkhidri hai mabusu thigadabani khullasi mi tak silakli kariguma thawdok siloi silaudrabadi sathiraba mafam haibadu oigadawri rajona mafam sida kamdawna sinaraibanu hana thoibana hanadi khulgi mi senarambani hawjikti akibaduna kanabusu layu senaw haiba amatta yadri maramduna mi tanadunane mi senanaba inra thijarkhibani rajona ado nanga laiminari sina kana oidoribani thoibana ngasai ayukta senakhiba mi singa poloiba yauba lakpa mi singani lairamliba mi singdugi maraktagi amana thoiba ai khoidi satlage aduga numidangi itawani khaktana senadawribani laise marin bon thokna laikhreda nupa adugi karem naba manbo wangangduda rajodo sauningladuna nokrem haigrem naraduna sumi itaw khoina haiba ai khoidi nipa thongna senagedana laklabani mi yam sangbadusu tanchaido maril yaudaba mi khaktana ngaire mi mayam pulla lekpasibo thoibado taunara iba mongdu khangladuna wa marak thalai khura hoisu satpiro hayeng amuk thengarasi aduga khura hoisu manungda lengsanaba tawrasi somna hairak paduda ayuki singdu susatkhri makhoi ni hek sakhibaga rajodu thoibada onsennuna hairakli karino ni bungo asigi mi singsidi hairam takhatlina thoibana hoi khura takhatpani ngasai su ayukta lakpadusu paisa hana piyo aidana pikhraga mathong saba thabak amata tawrakti mangsangu su na laklaga mui thokpa pangtawda tawlai rajona adudi bungo ayukido mi sintuklodana khurana haisibu ya yaningdrabro thoibana aisu khallibani khura aduda siguma thabakse tawbigedana mi thoglakta sidadi kamdawna amuk thabakto tu hairudoriban rajodo thoibagi waduda wakhallama khalladana ayuki thabakto ai khoyuna puragi thoibana yagadrani khura rajona yani thoibana khoyadudi yam phari khura hoisu ayuksu pubidoribanina swaida oi laibimana phatro khura haibadi sathok sasinsu wadanabagi wani ko khura masi haiduna mangdugi manak sanglabi moina sanglibadugi manak yawrakpada namthiraba manam kayamasu namlak manamduda lairiba singdo manaton menchinnaduna khangli adumna lairingaida nipa man hairakli mayam asumna sumlaibadi yaro thoibana asiba sibu mai thana bhonase masi haidana asiba haksangdo mai thana bhonari asiba haksangdo mai phana thana bhonarabasu sa'u ko busungya yadri adumna lairi kanduda kwak mayama mapai silaktuna kanna khongakli adugumlaba mataududa lairiba singdo karino haina sukhalli aki to jungba kayama su tattana phauri tanjaduda nong sumang silakli adumna nong mang silakpaduda thoibana hairakli nong sisu tarak tawrini amukta khura thuna mai thana bonasi nong do haibaga tawbaga akhak arawa loina na kanna suraklami nong suriba maraktuda nong sisu kanna silaklami mafamdu supung mammam sinkri asigumlaba mawung aduda thoibana hairakli asiba haksangsia mai thabadi yararoi asumna sumlaibadi yaroi kom tawduna asiba sibu phumjilamlasi thoibagi waduda yanaraduna
ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯝꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯊꯨꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯀꯣꯝꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯆꯨꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯔꯥꯖꯣꯅ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤꯃꯥꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯈꯨꯍꯨꯝꯗꯨꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯠꯇꯥꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯜꯒꯁꯤ ꯌꯧꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯖꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯉꯝꯅꯤꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯨꯝꯕ ꯇꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯔꯥꯖꯣꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯖꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯪꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯪꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯡꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯟꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯣꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯖꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅꯤ ꯔꯥꯖꯣꯅ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯁꯤꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯣꯔꯖꯦꯟꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯍꯧꯗꯕꯗ ꯑꯩ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯃꯪ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯂꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ 12 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯪꯁꯪꯂꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯔꯥꯖꯣꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯧꯔꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯖꯣꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯤ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯅ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯝꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯏ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯔꯥꯖꯣꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯐꯨꯝꯂꯝꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯉꯛ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯣꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯣꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯔꯥꯖꯣꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯔꯣꯝꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗꯨ ꯔꯥꯖꯣꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ
moina brojen tanakiba tanjado lauraduna asibadugi manakta sanglakli amaiba brojena komdo phajjana tauram labanina komdo amukka taunadrabasu yarabanina amaibi tampha irai laire khanbada momon noksai mana purukliba khawdudagi thang ama lauthorakliba thangduda lairol sonduna asibadugi khunau wiyama kaktuna magi khawduda hapcheli magi thabaktu loiraduna komdu amuk mana phumjinbirami aduga mafamdudagi tung amuk hanna yenglamdana thoglakli magi khuiraba simbaldu hingsabi amagi matawgum nokmi tawduna murum su soli aina manghangani pumnamak tumna manghangani matam amagi amaibi kundolai nangna horamba irang aina makha samthagani nangbu aina singnaduna lamba tawkhigani nangna haiba mahi pumnamak aigi oigani sikraba nangi thawaibu aina amuk kaukthoktuna pena lamal khomduna isa singbu aingondagi munduna tamthiraba mihata nangna hatpikhi madugi laman mama aina khomkhigani makhoi matha sarakpadagi wathi ngangba haunarakli rajona mahi tamiba moina haine amaromda amaiba tambase santhi hana sayaidana nupaduna santido sadrabadi mahi tamba sungya yadrab chalo rajona yade aduga sadradi mahi haiba ngamde haibani thoibana hera khura santi sai haibana teda rajona adudi kari thoibana santi natiye sahi ama subna irujadi haibani joina adudi manam namchiram loidro thoibana mahi haina ba hotnabada namchibaga sangde haibnida nupa amana aikhoi ama iba laklaga wathi ngangna duna leira rajona phangsu phangraba mido kaidoba yamuk thidoino aduna ngi hak wathi ngangdri kaino ni joina yare aikhoina swaida sum leibana kanaroi mangmanakta satradina soidana topa maibi singna kudong sawa mung laukrani thoibana haigumdana wakhalbu oirodi amukta salorasi masi haiduna mangmanakta loina maklaknari moina mang yaurakpada kanamta lairamdabaduda rajona hairakli kanam leitina nupa amana hoine kanamta lairamdrini aidi moi masela siba haksangdu munnaduna lairamgadra khanmani kanam hek lairamdi thoibana kanam budi lairamde haibabu ngasagi asifam thampham komdo amukta yengusi joina asibudu amu kom tawthoklaga yengusi hairo adumnaga tawdu yoridine aidi yauchararoi noidum yangjaruro ai sida sum leiramgi rajona era nupa thoksedaba thoibana ngasai amaibamna kothoklamado madu yengusi mana kothoklammanina nungaiti masi haidana komdugi manaktuda sanglapli komdugi akoibada sum yanglambadagi rajona hairakli karim phau kothoklamбаgi mami udini thoibana soidana aikhoina mi tanari kanda kanagumam laklamlagani rajona onthoknasu haikreda moigumbase huranbaga chalhalabadi sungpha hek pharoi yam haisingna tawramni thoibana sidi kamdawnia yam haisingna tawramli asibagi imung manungna amuk khangladi nungairaroi rajona hoine moishu soidana saurani thoibana asukwana senaraga khonthi amuk sadaraba rajona yaresi hausik matamse thingsil soidana pung ani homdi taramnani ngayakta tummana pharoidro thoibana hoi khura ngayhak tumana pharani rajosu adudi ai khoidi karai tumdoriba thoibana khura asigi yum leirise ngasai su haijaki yum sida laigadoribani dana masida tumba tare khura thoibagi wa aduda rajo amadi joidu yaninglamti joina ibungo yum sida natabida tumbadi yadrabro thoibana khura mangsigi manak aswaida yum kanamsu leibanati umang wamang ngaktani mang manakta laibana hena kudong saroina yum sida laiba yanabagidama singtok sarabani khura rajona phare ngasigidi yana ba haibaduni masi hainaduna makhoido yum manak aduda sanglakli laptangna ubadadi yumdu ipik pamanbani yumdugi manak yaurakpadadi yumdu isawi yumdugi phibamdu rajona hairakli yum sidi mapaldi ubadadi pik pamalaga yam chaw leiramena thoibana hoi khura yam chawbani yumdugi manungda sanglakpada imam mambaduda khasik hainadaba phawi joina hairakli
Mammi basidi mainunga mata laitro shumai mammaga laibadi nungairoine thoibana maisu semjarabani ai thalaki khura masi haiduna yumgi faglangdo ma duna sanglakli mana summarakpada migi makhut manba amada paisil thoibadu khangpre khangi wakhalda sukhanjai karinu sidi masi khanduna mana pairibadu asengbagi khutlaiduna ma duna yengi asengbagi khut oirambaduda thoibadu lawai satkri thoibana pairuriba khuttu poloiba yauba lakpa nipa amagi khutani nipa dusu adumna mi amagi khutna magi khut pairakpa namba tawrakpaduda ikhang khangna lawraki kanano ba igi khut paire thoiba su pakhatpaga lairambaduda lawai satkraduna masu lawraki ai ba mukta kanbiyo tawrakliba mawungduda lairiba ataidusu yauna khangpre khangi moi masialdu khangnaraduna yumdugi manungdagi senthoknarakli asumna senthoknarakduna yumdugi mapalda pulap tasinduna lairi tanjaduda rajona hairakli kaidawna ba yaurge noina panglauda launarisibo thoibana aina mai thangina tawda migi makhut amada paisilori waduda ngasaigi nupa dusu sapmanana hairiki aisuni aigi khutchida migi khut amana maraini waduda joina hairakli adugi oire aidi kari ga maluri noini thengnari oiramnine maduda pakatna tawrini yarise yum manungda sangna pothanaba tawsi masi haiduna yum manung aduda muk sanglakli hantakti karim tawdana maidu thali maidune hek thanbaga mafamdu pungan ngali maidugi manga lakpaduda amuba kaya ma sumna leplambadu fat mangkhiboi taw adugumlaba mongduda arino khalli adubu karisu khanjelluba tawdana kadugi akoibadudi yengli yumdugi manungda tungan ka kaya marum amali mayai thangba kadudani moina laiba yanabagi mawongda tumpham kaya amasu siamduna tharaga lairi ngasaidagi wanarabanina potha ningbagi mayaina thaduna lairiba tumpham singaduda sanglakduna tumthanaba hotnakri ahingi matam loiraktuna nongalamdai matamni yumdugi akoibaduda fimu setpa singna koina sattuna lai yumdugi paliba thongdo thilakli marak adudagi rajodo mikap khangtok thoglai thong thinbagi makholduda kananu khalli thongdu kalapna amuksu thilakli mataududa rajona kanano mana wa hek nganglubadagi thong thilamba singdo tumin laikri mataududa rajodo karino khalli tumin laikre khalluba thongdo amukasu safu kana thilakli mataududa rajodo sauning laktuna tumlambadagi haugattuna thong lomduda lai aduga loliba thongdo hangtoi mana hanglaba matamdadi kanashu lairamde rajodo ngakpa amasung akibana pungthan thalli thongdo hanagum amuk lonselli thongdo hek lonsinkibaga amukasu thilakli mataududa rajodo kijaraduna mi mayam tumliba lomduda sanglakli kiba helakladuna mamita seran turan urakli haibado rajoda thoklari mana tumphamduda sanglaktuna famlagalai makoktu sulai-laituna akoibagi phibamdu yengna mana sum yengakpada kachinda migi saban manba maleptuna laibadu urakli madu ubada rajodo ngasai lakminariba singdugi maraktagi ama oiramgani khanduna manaktuda sanglaktuna rajona hairakli nangdi kachinsida kaidawriba mi mayam tumnari sida laiba kaidawgine masi haiduna rajodo tung onthoktuna satpa hawi mana satpa haura fauba masi lenglaktabaduda rajodo kaidawrabanoduna amuk laisilai mana laisilakpada hausikido masi lengduna lairambaduda rajon kaidawrage lao amuka surajodo satpa hawi lairiba mamiduna sunglenglenglaktabaduda rajodo sauningladuna maning fat laithorai mana laithorakpadudadi ngasaigi mamido lairamdri adugumlaba mataududa rajodo pakhatkiduna tung khangan halakli sumna tum halakpaduda kanagumamada thengsalli rajodo pakhali kanduda adum namuk tawrakpaduda pakhatpe heladuna apan phawba thokseli aduga makhada phamthaki joidu su hawgalaktuna liapaga laibani mangonda karigumamana khangthenglakpaduda kananu khanna ma sumamai laithoraktuna yenglakpani rajona ningang phamduna lairambaduda joina hairakli itaw rajo nangdi kidawriba rajodo masi lengduna tuminna famduna lai rajogi adugumlaba mataududa joidu naksanglakduna kaidawrage rajodo mamit uisanduna famlambani
mamito khangpang panglaklaga joyda fat yenglaktuno hairakli khong sajing hawedana phamtharibani joyna o aidi kari tawruboina khalluri khong sajing hawraga phamtharaga sum leiradi yararoine hogalo rajona hawatpaduna bu hena wai aduna sumaina sum phamgi joyna hoida ado yum chanaba tawrasi khara thuro ai tummi bagaise hawdoki masi haiduna joydo tumduna lairiba singdo hawdoknaba laknai rajodo joy hek satkibaga sorama sangno hontoktuna manadi khangsadriba aina mapal thokselesi mangonda akanna ring saruraga aina oina karino ma thengnarakhtana mapal thokselebani hairabadi ai ikaidoribani shumna matam su haukhibana rajo amadi joydo mayum chatnabagi thaurang tawri moina salam daida lairiba singduga wari sanabada thoibana rajogi khangau solibadu urakli thoibana kaidori khuragi khangau duna iso solibadu bo thoibagi waduda rajodu ikairakduna soliba jaga du yengtharai rajona ising sotkibaini thoibado o haibagi matawgum mangaktu nomi asumna rajoga joygadu ngehak lairaga laklage hairamduna yumlomda lai ani do lambida sana suwari sanai rajona sigi thabakse okhak luba jani sumna khaki mangsenaba oiradi khara phadawa adudi nati maibi asigi anmenga tadida joyna hoine sumnagi mangsenabani hayu adaidi laikai dugi mi sibagi poloibadu su maiba yawu udi maiba su yawdrabanina mi sibai mang thong tingbu su tawdre rajona mi sibai manga tingdrabanina ne madudai su phattaba kayama thoglakpani asumna anido wari sana lakpada moigi mayum yausilaktuna magi mayumda sangsinnarakli rajodo mayum sanglakpada magi nupi santido sumangda wai taiduna lairammi santina rajo sanglakpada uraduna hairakli hanbirakledana rajona ngayakta tungi masi haiduna rajodu imung sangki mangsang lurabani kaina masaka do mai yoktokpa sengtokpa iru mai thajaba phi hongtokpa tawdi matamna sum hausi lakpana rajo amadi joido yumdagi thoknarakli makhoina mangi jaga du yaurakpada ngarang poloi kiba imung dugi miyo yoira mali kappo laubo saubo kayama tawnarami matawduda anido tangak yengnaduna lei rajona kari tawba yawnarab chanone maraktudagi thoibadu rajo amadi joygi manak tamna sanglaktuna hairari khura hoisu lakpire rajona hoine ado sida tawrumlibasina karino thoibana khura ngarang ai khoina siksin hawdabadagi thokiba thawdoktunani sikiba mi adugi imung laktane irang sagalisi rajona kaino moidi kamai khangliba thoibana khangdida kamai khanglinoga moina sumna wari sanarido yengduna lairamba brosiendo mana ngasai tawruriba thabak adu mai pakle khanjai asibagi yumdudani imung adugi mi singdo machi mangduna kappa lauba tawnaduna lairingai duda amaiba brosiendo thonga lomdigi sanglakli adumna maiba brosiena thonga lomdigi sanglakpaduda imungdagi mina uraduna oja maiba kaidoba yaubire brosiendo sanglaktuna phampham amadi piyudana amaiba brosiengi manakta phampham ama thaduna oja side hekta phambiyo brosien phamduda famduna hairakli noigi angang-dubu kaidobuda laitribanone oja manglaknariba matawdubu karamna tawribanone nipadugi loinabiduna kaptuna hairakli oja aigi nipadu ngarang numidang thiengna halakpani mana mangasi phaurakpada phimu setpa thengnai haidana su hairammi mado saksu sakhidana tungkhibani tumbada su hanjin mabu thado haidana su koirau laukhibani aisu tumdribanina mana laubo khotpado tarambani ahan badadi sumnatangi manglaknariboi khallubani madi hanjin sum tawrakpaduda aisu phana koi phaubadi haudoktuna senaduna laibani nohongalamdagi matamdagisu karisu tawkhidri karim phau tawraktabaduda pharaboi ninglubani adubu ayuki mikap thoglakpada masase thektoktuna sor hontana lairambani aina yenglubada masi haiduna maudu kablakli brosiendo nungai tabagi saklo lauduna onthokna nungai khidreda brosiendo masi haidun ngehak tuminna lai
nupi amana ojabu sida kaidoba lakpiba oidoino brojen asiba hangba lakpanine wa amaga su haige tauba kari haibiga dabano samaiba kari sunateda asiba sangmangini edana topa khuldagi mioi lakpa singdusu khul asibu mangnaba hotnarene kamdawna no samaiba asiba haksangdugi khubi lauduna laitin samnaduna khul sibu mangnaba hotnare karino haibiribasibo noinadi thajaramdaba yai aikoidi haiba meninane moina khanba khudingmak aina hotrong hona uba fangli maduna noi sattuna irang taurubana phagani masi haiduna maiba brojendo hogattuna angang sa ai saleko sumna maiba brojendo thokri magi ngasagi thaudokto ningsinglatpada brojendo akhaba minoga manokli adubu khangaudi numit thoktuna lehawbado nongi mapai onduna pungmam mamkhri amagi masak amana uba fangdana nongdo mamsilagli aduk sathiraba mataududa lairiba miyamdu kai dana mafam marang khangduna senaki mataududa rajo thoiba makhoi ahumdu mamsilagliba nongi mapai singdu yengduna ngakna leplari ngaidani karomdagino khangdaba mangala mangan thorakli mangala dudagi thaktorakliba mangala dugi mayaida ihu khotrong huba kariguma masu lairi mataududa ahumdu ngakpana pik thankri mangaldugi manakta sanglakli moina sum sanglakpada mangaldugi manak hek yaubaga karigumba amana singsilakpagum ahumdo mangaldugi manungduda sangsilai adumna sangsilakpaduda khongpham sahodraduna ahumdo panduna tusenminai rajona khuruga loina kairabra tieglabra kainom taurabra khangdeda masi haigun hogalakpani adubu ingangakri akoibaduda laiduna yengi rajogi matawgum ani adusu sap manana tawi sap manaba khonthokta hairakli kadaiduna khoina lairibasibo moina dumna lairingaida khulduda sikre aidana laiba amaibi kundo laido makutta thumok ama paiduna lambi aduda lakli thoibado amaibi kundo laido masak uhodra maksu photo oina ukhibadagi masak khangaurabani thoibado amaibi kundo lai ubada ingangakduna wakhalda khalli karino tawriba matawsibu miyamna sikre hainariba amaibi kundo laibu ahingma migi matawgum lairisibu kamdawna hingduna lairiba rajodo amaibi kundo lai masak khangdabana maram oiraga kundo laigi manak sanglakduna ine rajona kauribadu tai haibagi matawgum karisu khangdana amaibi kundo laidi nena tana chatli ine kobiribasi tabidrabro masi haiduna rajodu kundo laigi mamangda phat lepchanbani adubu khangaudi amaibi kundo laina rajogi haksangdu phauduna chatki matawduda ahumnu ngakpana pik thankri joina kari matawnu tawriside aikhoigi haksang sibu mina udrab chalo rajona aikhoi sibu siraba chalane haiduna rajodu masa matomda khujinna siksai naraduna ayo moina dumna lairiba tanjaduda moigi nakongda karino khangdaba khonjel kaya amasu tarakli noigi sintha pangjaro nakhoi ahumna semtoktuna hanagi inglaba khungangama oihangadabani khonjel duna lepkhibaga makhoi ahumdu chap manaba mityengda amaga yengnai thoibana ai khange ai khoibu sida amuk hanjanna tharakpagi maram ai khangle rajona sumi aikhoigi wakhalda khallibase asengba chumba oigani joina wafamsi achumbra singbra yengnabagidama wafamduda chattuna yeng thokpana phagani masi haiduna thoibana mang thaduna amaibi kundolai hoigi mayumda changlakli moina sum sanglakpada kundolaigi masunu pido sumangduda seng khaiduna lai kundolaigi masunu pido ubada sanglakliba makhoi ahumdusu nupidugi fajaba sakphamduda ngauge tawi rajona fajaine laigi masa kaido oirab chalo heloya tombi kaido oirab chalane joina moirang thoibi ga do lehore thoibana hera khura pakhang aina ngaudra iraga nupi angang leiraba hal noina su yumda ine singdubu luna tawbiu ko rajona fajaba ubada ngaudaba kanabu leiramngane joina yare lakliba thabak se irang pharang nati
Noi anina langjarido kaisu oiroi. Aikhoidi mamigum mateng pangba lakpani. Madu kaugano. Masi haidana ahumdo sumangduda changlakli. Moina sum koina yanglakpada thangnaba lairiba yumduda nipa manga lairiba singdo sambal marumdagi lep-leptuna nupibu tin takha yengli. Mataududa ahum madu nipa singduna lairiba manaktuda changlaktuна Rajona. Masak singa siga tawsa saripsi wanthongna chanakhidreda. Joyna. Amamtang thayaradi thagadabani. Masi haidana makhuttuna. Matai thang-thangbada lairiba nipa aduda thacheli. Joyna di ngasai Rajo de litkiba adugum tawrakhini khallubani. Adubu khangaudi. Joyna thagiba khupak adu pankhiba. Mataududa nipa adu maagi nakalda lepliba nipa aduda mamit khana yangaktuna hairi. Karino nangna khupang tharidia. Amaduna. Ay nangonda kupang thakiba laitiko. U adunara aigi maisida kupak tharaise. Masi haidana anido khanarakli. Joy di mana tharaga atopa nipa aduda taina khibaduda nokning laktuna kanne hekta nokthorai. Adumna lairiba kanduda kondo laido thonga lomdagi hathu atu sanglaktuna mashu nupida yengladuna. Aboki thoibiya changu imungda changu. Amaibi kondolai lakpa ubadagi lairamani pa singna makhoigi mayumda changnakri. Mashu nupiduna. Abo kaidaurage kondolaina thoibiya changu imungda aduga abok nangonda wa haige. Si haidana mashu mabelu imung changlakli. Adumna sangkhibaduda ahumdusu aniduna sangkhiba maikaiduda changlai. Mashu nupido phungado mai thagatnaba hotnari. Nakalduda maibi kondolaido phamduna lai. Maido saglakladuna mabukta onsilakduna. Abo kai haige abokna wama haigi haidubo kondolaina. Thoibiya aboksi yam sonsilakli. Satladauraba matamdo yausilakli. Haihedi abo aduna haiganuwo. Aboki thoibiya isu seda sa pangdi. Hantaksida isuda thoidaba thawdok thoku haidana tamlare. Maram sina abokna isuhidamak hayenglai khoiram thokpidoimni. Si haidana masu nupidubu manakta singsinbiduna masugi makoki masamdo nanthabi. Aboki thoibiya isugi samsidi yam sangi. Hayeng kona nabok aina laikhidaba thoklasu isu samsidi matam pumbada sanghangadabani ko. Maboki waduda makok nomduna. Hoyabo abok nga pamsabado nasuna tawgadawribani. Masamdo sitnana mindi lonbiri kondolaina. Phajai isuji masakshu phajai isugini haiba khudingmak loinamak ningthijai. Mabokna. Abo aigi samse sembiba loirabaninane aboki samdo amuk hapigi. Masi hairaduna kondolaigi masamdo tapna hali. Abo aidi aboki manakta sum laisagi. Abokti aigi thawaini. Abokna toina sibagi wa haibado haiganuba. Abok yaudaba punsidi kamdauna nasu itomta hinghongnya. Hinglabasu noroki kongum lengadaba punsi amagi mahinga sap manakhigani abok. Kondolaido masugi wadu tabada ikhoiraba mamittudagi senglaba pirang sintharakli. Amaibi kondolai masuda thoklagadaba thawdoktu mamitta masen marang ubugum tattana hanjin urakli. Aloirabi amaibi kondolaido kappanatana upai laitrabagum mabukna kablaklibaduda mapukning nungsiraduna mabuki pirangdu taithokpiduna. Abo kaidawbai kaplibano? Madugi saruk wari libiyo. Aboki tampakta hipsaduna aboki warido nungaina tajagi. Masi haidana mabuki tampaktuda hiptharai. Kondolai suma sunupigi makokta nungsina nanthabiduna wari ama libiri. Mataudu yenglamba ahumdo mamit ira senduna mamaido khomjanduna amaibi kondolai amadi masunupigi nungsiraba mataudu yengba ngamlaktrabadagi onthoktuna changlakli. Yengba ngamlaktabadagi Rajona. Kamdauna hanagi mataugum hanjinanba yagani. Thoibana. Hanagi mataugum hanjin hanba haibadi yararoi. Rajona. Adudi kaidoboginu mafum asida aikhoibu tharaklibadi. Rajon. Thoibana. Aina sum khanbada amaibi kondolai mateng pangnabagidamakta male. Rajona. Kamdauna.
ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯩ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯖꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯗꯨ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯛ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯣꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯣꯅ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯣꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ, ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯅꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯣꯅ, ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅꯣ, ꯃꯆꯥꯗ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯅꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯨꯛꯅ, ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯃꯍꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯅꯤꯡꯇꯧ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯏꯟꯁꯟꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯝꯆꯠꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯄ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯗ ꯃꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯅꯦ? ꯅꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤ, ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯅꯦꯒ ꯂꯩꯁꯤ ꯇꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯇꯟꯗꯦꯗ ꯏꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯒꯦꯀꯣ, ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯧ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ! ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ, ꯅꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯖꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯗꯨ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏꯅꯣ ꯁꯤꯗ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯏꯅꯦ! ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯃꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯦꯡꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯨꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯍꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯗꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯤꯖꯤ ꯐꯤꯅꯥ ꯊꯨꯡꯗꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫
adubu khudak tuda kundolai su gyan mang phibado makhoi ahum sangduna gyan lakna bo hotnai adubu kundolai dadi moi gi masaduna thengba ngamlamdi maramduna kundolai gyan lakpa ngai duna lai ya ki matung gyan lakli mana gyan lakpadadi ngasagi phibam du khangning sanglaktuna thoibi sagi manakta wana sanglakli magi masunupi du sing thabi duna gyan lakna bo hotna sai magi masunupi gi mataududagi masu anaba hauki adubu masunupi thoibi sada tawbirambado madugi maisakna lamal khomlakki nongmugi numidangni kondolai du narabasu nana haugattuna mafi siamduna sumangduda thoglakki tamphagi machani pa singdu magi famung de hiptuna lairambani adubu khangaudi moi masa singdu matek theklakpa mamitu angau machugum masagi makhutna masagi mamit singdu amamtang kothok saki masagi thawai mangan jaki asumni hek loi khibaga maibi kundolai du wa khibaduna masado padrak taki nonga lakpaga tamphagi imung du mikap mirau kolna pikthalli tamphana sukhanki kundolai na taurakpani haidana macha singi damak amaibi tamphasu laman khomge khanki macha singi poloi na ba taubada mangmai sa u yadabadagi phumna bo honaki adumna mai thana bo honaringai khangaude amaibi tamphadu khangaudana mai saglaki mataududa miyamna maidu muthatna bo hotnai adubu maidu mutlu haiba yadri adumna tamphadu maina saktuna sikhi amaibi tampha hek sikhibaga asiba masagi haksang singdo khangaudana mai saglaki mataududa lairiba mayamdo ngakpana pikthalli tamphagi macha singdo poloi nabagi damak mangmanakta pukhre haiba makhoi ahumdu su khangi uhawi rajo joy thoiba makhoi ahumdu amaibi kundolai gi manakta sanglakli adubu yamna ngaklibadi makhoina sanglakpado amaibi kundolai na irai laina urabagum khairakli noi ahumna aikhoi gi mateng pangnabagi damak amuk hanna mapu mahangna ubiduna mafam asida lakhanbani tharakpani haibasu aina khangi mamagi matamda thokraba thaudok aigi isu nupida oiribasidi siamtokpa adum ngamlaroi haibasu aina khangi koloiba pukhraba makhoi macha manga maina saktanabagi damak aina shrap sonkrabani khulasida adumakpu oirare hairaga nakoina aigi mateng pangbiduna amaibi tamphabu aroiba ohelabadi amuk nauna nakoina hanagi khulduda khwangdaba matamda asigumlaba phibam masi awaba kayadu uraroi aigi isu nupi asidi matam sangna hingu haidana tamlammi magi punsise amaibi tamphagi khutta takhiduna kaisum sangamagi mataugum wana lenkigani haiba aina sukhangi maram madunani nakoina aina hairibasi mateng pangduna amaibi tamphabu nakoina aroiba ohellaro wahai kayasi haina yamna wana amaibi kundolaido hik kapli adubu rajo joy thoiba makhoi ahumdi machilduda wahai amatasu haifam lakhong khangdana tawfam lafong khangdana laiba haibadu oiri makha tarakli amaibi kundolaina aigi sonupi asibu nakoina amaibi tamphagi makhuttagi tamphabu khatuna kanma ngamba taragati nakoigi khulda oiriba dumak aina tawkhriba srap adumak kokpa oigani masi haiduna wasi makha sangkhadabi marau lairaba magul lairaba wahai kayasi hai magi phisida kisi kiduna lairibado kundolai khuiraba makuttuna laukthukuna makhoi ahumda pirakli aduga se laigi oiraba matik mayai lairaba mahiyasina nakoina amaibi tamphagi masada masa mangagi puloi phamda lairiba mahaki manak sattuna haisingadabani madudada maina maiwairakduna amaibi tampha khudakta khambi maigi marakta khambi maina saktuna aroiba oigani
Madugi mathangda masani mangagi siraba haksangdusu aroiba oigani maina sakladuna. Amaibi kondolai khudak aduda wahai kaya si hairamlaga masado singthektuna thawai thakri. Mataududa ahum madugi masada ningamdabana pik thalli. Amaibi kondolai na pirak lamliba mahi adu makhuta chejet pai sinduna makoi ahumdo poloi ba yauba mi amagi mataugum fi sechinduna poloi famdugi manakta lai. Poloi famdo yauraduna makoi ahumdo lakak yengnai joina. Rajo Mashibu aikhoibu amata udaba sala thoibana. Khura aikoi udaba mali. Amaibi kundolaina hairambado panthadana hausik aikoi taurasi. Makoi wa makha sangthadi. Parap amaibi tamphana leptuna lairiba manak aduda sangsilaktuna kundolaina pirak liba mahi aduna amaibi tamphagi phi amadi masada jro haizeli adum nek haizin khibaga angakpa mitrangi sakti gumlaba matik mai lairaba mahi aduna amaibi tamphagi masadu khangaudana mai brang saklaki hingna mai saklak pa haibado oiduna pring kau mafamaduda kanamadana sumaido muthat pangamdana aroiba haibado adumak oikri adum na makoi ahum maduna amaibi tampha adubu mai sakhallaba matungda siraba macha mangagi thawai lainungda phongkhinabagi damakta thaurang tauribado maina sa uyadadana madusu khangaudana adumak mai sakri komdugi manungda adum na makoi ahum maduna thoibi sagi punsi adubu tamthiraba amaibi tamphagi mafamdagi kanki masina takpadi thoibi sa adumak hingduna lehauriyedana takpani phatrabi amaibi tampha amadi machani pa singya siba sangdo mapung phana pungtum labada khangaudi hanagi mataugum mangalama angak fangna khangthok thoklaktuna mangaldugi manakta makoi ahumsu singselakli makoi su hathu atu sanglakli mangaldugi manak hek yaubaga manung adudai masadu singsen khibaga hanagi mataugum mangaldu-dagi thoglakli moina hana lairamba mafam aduda makoi khongdarakli adubu ngaklibadi hanagi haukraba matamda khongdadringi mamangda lehauba phibam madudi hongladuna nungairaba ingsiklaba khongangama oiduna lairamni matau aduda ahum madu ngakpa amadi harauba kayana pik thallari thoibana asigumlaba mi kaya fatraba singado mangkrabadi sangsar se phajabana pik thalle haibedo oire khura anina khulasigi mateng pangbibagisu thagachari na chana rajo amadi soina phari ashumna nungairaba punsida halakpa adudi ibungo thoiba wase nanga kanada su hairanuko haibadi khulasigi mi singsina hauksikti mamangi matamda thokibado ningsenglamgani ningsenglamloi haiba masu lairamgani thoibana adugidi khura kaisu maru oidredna khallida adu wa oina haibanida phare aikoi joibani su yumda halarge ko nungai ai faraba khullam oina pan oijorna khoisu thoibana naibi khoba khurara jo amadi khura joi si hairaga thoibana makhoi ani haki mayumda pushelakli aduga yamlaba senpham makhoi ani da pibirami thoibana khura ani gi awabada nachana mateng pangjabani khulasigi awaba sinna hauna amuk phiba masi phagalakpasida mamangi matamda khunja singdagi senkhai oina khaiduna thamjaba silsidi lengdana lairamli masi singse khura ani da kacharabani yam nungairi deibungo rajona hairakpani aigi awada pasu joigi awada pasu menaba yarani nungaina punsi nungsangna paluko ibungo joy salasila ashumna joy amadi rajo mayum makhulda hankai makoigi matam kuinadagi migi sendol tolakpa rajo pirak liba senphamdudagi singkhiduna
Makha tabada thabak kaya suduna tanba haibadu leitana nungairaba punsi amada sulienki. Joy mahaksu awat akpa kaya menaduna mahaki nupidudasu aina haidra masigi thabakse nangna yadrasu sel phangni satkani haidana hausikti nungairedana sumna amagisu yaifaba oina nungairaba punsi marel amada lenmi nakredo matang asida wari se mapung phana loisinjari wari se tabiraba matungda adongi mot kamenda phongdokpiramu aroiba oina bikas NBS na mayambu ikokno na khurumjari